Khusus gamelan ngundang gerimis. Enak. Enak. Cara iklan. Nekak Gianyar nih. Jani kéné. Jeg dadi ngorang penekek Gianyar nih, tapi di uriné da jangin nih. Lucu dingeh, tapi tidak mendidik. Tapi mawinan bani matur kénten, Gianyar koné gumi seni, Gianyar koné gumi kreatif, lan seniné tonjolang, kreatifé édéngang, pang sing joroké ané ngenang. Kanapi mawinan di Tabanan bo kejadian. Dua minggu yang lalu pembukaan Porprov ada bo ngomong kéto. Nekek Tabanan nih. Minum tuh. Suruh misi tuh. Langsung semengan alih kepala sekolah, nah di media sosial langsung orain ke kepala sekolah, cai sing dadi ngomong kéné-kéné, bin mani sing masuk-masuk, kanti jani sing bani masuk. Yén tanggung jawab, ramané stres, nanangné stres, méméné stres, nyén tanggung jawab. Ih, nyet-nyet tuh tanggung jawab. Iraga di Gianyar lan kreatif édéngang, lan seniné tonjolang, lan budayané ajegang, pang seken-seken ajeng. Nak gumi mangkin, gumi Buduh, cén jani nyelénéh, cén jani ané antik, coba satuanga gitu. Kulit kayang panak jani ané kelas 2 SD bisa gitu. Ané kelas 2 SD, no, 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 no. Baru bangun semengau bisa no, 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 no. Pidan zaman film lalapan, film lalapan satuang. Pak, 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 katanya ada film lalapan ya. Apa tuh? Ané misi timun macelep tuh gitu. SD bisa ngomong gitu. Bayangkan guminé Buduh jani. Tapi da Buduhé anggona bekel, da Buduhé anggona kenah. Yang penting jani raga di Gianyar. Ingetang. Taksu seniné pang sing ilang, tradisiné pang sing punah. Wong jani bin jani usan tukang undang itu. Sebeten karpet. Sebeten tanah seduur langit tuh. Ini bakat bengalih tuh. Tapi yén sing misi pengundangan, sing tenget, nak gumi Bali tenget. Tenget sajan. Itu mapayas sirep kan tenget sengkotak ben. Legu nih. Lewat tunan ditu ada masih dura ané anyud kambang warnané kuning tenget sengkotak. Ini hebat tuh. Man bengayah pindo sing pelih. Pang telu. Nah, pang empat lah, pang. Parkir VIP, duur kalangan tajen. Celep di gangé. Wéh, puspa di pura. Wéh, bek misi betara, mara keren. Tiang mara meke di pura, muspa benepuk betara, wéh, hebat betara niki. Kadang-kadang iraga takonin dini di Bali, ané nepuk betara, sing. Busan tiang mataken jak wénten pecalang, Pak Pecalang. Ané nepuk betara, Pak. Hen. Men biasanya calonarang, napi medal betara. Tepuk, Pak. Tuh, gitu. Huh, iraga di Bali niki, niki antiné. Bisa ngomongang betara, tapi sing taén nepuk betara, koné, padahal tepuk. Ané cén betara, randa medal betara tuh. Makanya keben isadaté matur, melinggih, melinggih sareng sami, betara medal niki tuh. Kan tepuk betarané. Bisa ngrasang apa sing? Né jani pang sing bisa nyatua, tetapi sing bisa ngrasang lan prajain ngrasang mara nyatuang. Pang sing nekek Gianyar kan terus. Bulan pitung dina kok Gianyar né. Odor, odor, odor gitu. Apa? Lan selegan seniné pelajin pang nyak tekek. Pang nyak seken né, pang sing cara nyaman jangé tompel iki nak jelema butuh né. Yén to bang bé penekek Gianyar né ping nyangetang odor-odornya né. Jelakor kula né pel. Pel. Ada, Bang. Pel. Hei, hei, Dano, hei. Hebat. Nenek mau keras tuh. Mula monto. Hebat. Ayo, mumun, Bang. Nah, matiang, matiang, matiang. Dibi ada cang kéné Calonarang, bin puané né matiang lampu, udah ngasen langsung. Wah, kéngkén hitung boy itu. Maro kalau undangan kan hidup kan. Ini maro calonarang hebat. 2 tahun. Apa 2 tahun? 4 tahun yang lalu. 4 tahun yang lalu kita mengigalkan diri di sini, di gumi yang tidak pernah bunar. Apa? Petak. Dan turun di tangga yang tak berlampu itu. Dan mencebur di tukad itu. Dan melihat kembali yang kambang itu. Makanya bang ngomong gumi petak, nyén sing nawang gumi petak. Gumi yang luar biasa. Woi. Dini né, woi, luar biasa. Gong gedai. Si bening berita. Inggih. Ternyata ngalih petak di Bitrum nang kaja. Mau sing nawang. Bo. Lajin boné kéné luar biasa né penabuh. Da ci macem-macem. Teno. Teno, yo mateno raga sing. Sing éngkén, cang demen éngkén kena raga di jalan. Ja apik-apik maraga nén lén-lén do bapak teno. Kang bergino ke bangkau. Demen hidup bae. Usan itu transit. Transit. Ditu pertama, di duur, kemudian kita transit di sana penuh dengan berbagai legu. Dan juga lewat ke sini langsung akupuntur. Adi gitu. Batu peprocot ini. Dija ngalih calonarang pang maan di jerijih kéné. Penonton otomatis né adané panggung prosenium. Otomatis itu. Pila tegeh aja pila tu. Pila pura tu, Yan. Pila Ida Betara tu. Pura. Rajin bon, nak kéné nak di petak luwih ni tawang ji. Tu dingal ci pajang. Sing ya luwih nak mula tongos di siang. Sing ya kéné tu dingal pajang majejer tu dingal ci. Kéné nya keluwih gumi petak monton nyejer pajang. Ci jumah ci pura gedé misi pajang usik. Yén besik misi dadi pahlawan pajang ci. Apa? Raden Patah. Monto tegehné. Monto tegehné kéngkén panglingsir bidang aé né madan pura, angkala raga. Biasa aja tukang orang. Dah awak ke banjir di lemo né, kadén ci bidan panglingsir blok-blok kadén ci. Ci jani nang matitel karuan sing ci bisa ngaé pura, bidan nak masuk sing besakih dang aé. Lajin pada di lemau. Awak ke ngomong. Nyén ngaé besakih. Dadong ja milu. Ngaba paras koné pidan. Yo takon ja dong man ngaé besakih, mang ngaba paras sabungkul uling jumah. Kita nak bidan awak. Kacang masa kita bidan mang ke besakih, mang ngaba canang gitu. Ngerti nah, Jin. Kalau pelajin pada anu agama liu ci nawang, kalau sing kena menci nyalah nang. Agama udah benteng kadang ci ke depan tutur kan tadi benci genep benci. Ya, agama kon jalan no. Pada montor, gak montor tu. Sing ya kita jalan nang pelaksana praktek nang practice, you know? Practice, yes, sir. Yes, miss, miss. Yeah, where you from? Where you from? Hah? Jerman? Jerman. Ah, guten Abend. Guten Abend. Ich liebe dich. Nyén, nyén lih, nyén lih. Ini apa? Ich liebe dich. Aku cinta kamu. Ich liebe dich. You can speak Bali or Indonesia? No? Speak, English, English? You can speak English? Speed, speed bungut ci. Jeneng ci jet ci cacing, mana orang speed anggon. Aku ora ada. You can speak, speak, speak. You can speak English. Yes. English, ya. Who is Pekaseh in Jerman? Sing jangan ngawang Pekaseh. Ajin boleh tuni mengamal sing kenyal-kenyal tau. Tengil lah ragong gitu. Ada. Jumah aja ada kéné ben buaning mencret tau nya. Yé, kan tukang lampu sing lagaé. Né, né, né. Yé, jumah aja ada kéné ben mandi lu mati. Jumah aja ada gitu, ané nimpalin mati. Ané stroke mau kelo. Bung, bung. Thank you very much, Miss. Thank you very much for your coming to the watching. I have the, yes. You sorot aé. Yes. Sorot. Neng di ngenah. Neng di. Bahasa Jawa to. Yes, isa Jawa and Bali, isa campur-campur, yes. Oh, long, tengil menang. Long speaker iku. How long you stay in Bali? 1 year, right? Very long. 10 year, 10 year, 10. 1 year, 10 year. Ya, one. Ya, ya, 1 tahun, bojog. Oh, 1 tahun bojog. Nih, angkala pelajaran apa dari lemo nih? Angkala dari lemo tu kadén ci pan keteng ban besik ilmu dari ci. Pelajaran bahasa Inggris, mulai taban sejak belajar bahasa Inggris. Cang uling SD biasa bahasa Inggris. Film apa tadi? Ya, cang balik film Cina ni judul bahasa Inggris tu. Film apa? Film White Snake Legend tu. Film apa tu? Siluman ular putih tu. White Snake Legend. Wah, itu Snake Legend no bungut sih. White Snake Legend. Cang balik TV, mesti lembaga sensor film menyatakan film White Snake Legend. Tulisné White Snake Legend, bacané White Snake Legend. Yén kéto cara ci maca bahasa Inggris, ben mani ci bisa maiyakan di McD. Di McD ada es krim uluk-ulukan. Apa tu? Es koné. Es kon. Tahu. So, itu ci ngomong. Bukané cang, bukané makan, ngiring Ida Cokorda Wakil Gubernur. Oh. Kubur, kubur ngap? Inggih tu, kubur kalau mana kubur. Makan mah di sini kena gitu. Bukan makan ke restoran buung. Adi buung? Nyoh cang buung ci. Adi gitu? Baru ke restoran misi tulisan open. Kepangan kan itu. Bocor. Open dah dini buka. Apa cang mau nepuk ada turis aja. Dija ada bukti nih. Cang nepuk kayak tulis cang ada open yang lebang cang itu nya. Acan ada turis mencelap aja dua begitu mijak selem pesu. Dah kulit putih, ya kulit selem, sing ya kéto. Eh, ya kéto ci maca bahasa Inggris, ben mani ci bisa nyakit basang di depan pintu, eh. Selain open ada closet, itu bu ci nyongko. Close, close. Ada yang belum, cang. Padahal cang nak belum. Ah, kalau hidup zaman jani apa nih penting? Apa? Pelajin raga. Ané madan ngéngkén, seken dadi nak belog, dong nguluk-nguluk dadi nak dueg. Maksudnya? I, angkala sing nang penting, seken dadi nak belog, ngén pang seken raga melajah dadi nak belog. Dong ulah waluh raga dadi nak dueg. Kéwala raga sing nawang apa? Penting nih hidup zaman jani, zaman jani bo udang bading. Agama jani bo pelain, anu pelain madan udang bading. Yan zaman pidan pang lingsir ngaé agama tujuané kéngkén. Oh, bener, Bang. Menin ané madan perilaku i manusa. Jani nama bading manusa menin agama nganggon keneh iya wé. Yén pidan nganggon sara samusaya, jani nganggon cara kamusaya. Bener, Bapak cang maca buku Budang Bading, ah, berarti kaya agama nih Budang Bading, oh. Maca buku lén ja maca agama bojog. Sing buku agama bojog, agama Hindu tu. Kéweh, ini ngomong ilmu kéné. Sing kéweh biasa kok. Belajar nak belog tu bes dueg. Cang tempo belog tapi ngerti ci. Ci kayakné mapi-mapi ci, ci jak tentang agama sing. Ci dot ngetes cang nih. Yén do ci ngetes lan, édé kedua nggih. Apa sanané kambang di telabah tu? Sing mungkin cang menjelaskan tu bojog. Lén ngénto orang. Sing bojog kuning kok. Ci bo bang menjebak timpal nomor satu, ci. Do lén ngénto orang tu nih gaé paling aluh-aluh, gaé nih kéweh dah kona apa dah kona cinta kamu. Cang dah kona. Cang mau Gianyar, cang mau Tabanan, Bang. Tes, nih, apa ada nih mulat? Nih, Cin. Nih mulat nih. Mulat nih ada kelangsah. Awak ci don nyuh. Ada don nyuh nih mulat, ada nih kelangsah yang donen mulat don nyuh gitu dah wang ci. Pu dah wang ci. Tuh nih madan pelinggih, tuh kayu, tuh kayu orang tuh. Yén bo nih madan mau plaspas, ada nih pelinggih, yén donen plaspas, ada nih kayu jak batu. Oh, cuma jangan ada juga kayu plaspas di sini pelinggih ada di barong ada nih. Tergantung bentuknya. Sing tergantung biasa masalah. Ada. Yén bojog, bojog ya ada nih tergantung. Sising gini. Apa takon? Sekan mah cuma takon pang sekan orin jam. Kemudian misi nge penjor. Iya, penjor ci sing nawang. Tiap hari ni madan di Galung ci nge penjor. Sing nawang. Penjor Galung aja penjor dalam. Sing nawang ci. Apa ni madan sukseman penjor? Penjor adalah simbol dari tiang mapayas. Né tiing nyo payah di sing penjor. Karena sing lengkung. Telengkung ja bedik to. Karena sing mabias. Gitu. Mirip. Apa takon ci, Bib? Udah musinge Surya. Surya adalah simbol yang madan saksi. Saksi. Ini madan upasaksi. Berarti misi pengadilan nih kesaksian. Sing. Upasaksi yang kali seroné nang yadnya ngaé madan Surya, Surya dan madan simbol saksi. Sejeroning mayadnya to pang ada nyaksiang Ida Betara, tunas sengo, pang nyak rahayu, pang nyak rahajeng. Angkala Surya to ada dua jenis. Ada né mabatis papat, ada né batis besik. Batis papat? Iya, batis papat di pura, genahné adané Surya. Di batis besik? Di bunguté. Apa to? Rokok Surya. Misi sponsor rokok né. Ini opa aja. Komanas. Komnas. Komnas Perlindungan Anak-anak to. Angkala kéto, né. Né ci, cang ké takon ci, ci pang nah ci dua, ci takon cang. Cang takon ké ci bener-bener. Apa takon? Apa? Déwa yadnya, resi yadnya, buta yadnya, manusia yadnya, pitra yadnya. Silakan. Dua ci, ya? Wah, cang amah lontar cuma. Wih, lontar sama ci berarti betul, say. Sing, kéné maksudnya apa di jus lontar to? Eh, nah, ci takon, dah, Déwa Yadnya, nah. Déwa Yadnya kan cang mau menjelaskan, ci tentang Pitra Yadnya, nah. Oh, ngabén nyuasta. Nah, dah, ngabén apa salah, dah, cang takon ngécé. Roras, mriki. Matakon ci nawang damar kurung. Nawang ci damar kurung mesti. Jelas. Adi bisa adané damar kurung. Ya, karena to pinaka api swargan to né kal ngatah atma pajalan ka jeranginang. Sing. Kenapa adané damar kurung? Kenapa? Karena di tengahné misi damar. Nah, kalau adané damar kurung, sekarang siap jadi siap kurung. Kemudian tadi ngeroras misi nganggé don bingin. Bingin to ané anggon kal pangroras to, ané kal ngateh roh kesorgan to. Sing, bes ruwet. Ngudiang nak di ngroras nganggé don bingin, karena don binginé tegeh. Angkala nganggé. Tegarang enep ngempok. Apa anggoné nganggé? Juan. Lé. Apa? Sangket. Yén juan to ngoték. Wayah logika aja yo. Perlu sing duweg, yang penting ngerti. Nyangket bungut. Oh, kanji ya manon. Bungut apa nyangket to? Angkala kéto to bener adané agama, angkala napidan panglingsir ngaé agama to kéngkén ngubah perilaku raga lan jani iraga to nganggo dasar angkala napidan orang mula kéto. Cén ané madan mula kéto? Oh, mula kéto. Apa? Kenapa nak madan mula kéto? Adi nang pidan orang mula kéto? Karena mula pidan to mula ané kéto, pang dadi kéto. Kéngkén carané pang nyak kéto, ané kéto laksanang gumanti nepuk ané kéto. Kéngkén maksudnya? Sederhana, nak pidan ngaé pura, kenapa pura pidan gaé cenik? Adi cenik? Ulian belog panglingsiré. Kéngkén. Kenapa pelinggih pidan bedik di pura? Adi kéto? Ulian belog panglingsiré. Kéngkén. Nak mula kéto. Ngoyong malu né mula kéto né kéngkén maksudnya? Mula. Mula. Mula to mulang. Mulang. Kéto. Kéto. Kato. Kato. Sastra. Sastra. Coba sastra tanpa tulis nak di Bali, makala ada pelinggih, ada aksara tanpa tulis. Né ané baca makala ke pura, ngujang ke pura. Mabakti. Mabakti. Sing ngalih betara. Adi betara lé. Sing kena bakti di jalan dadi mabakti. Oh, ngalih betara. Ngalih betara makala ke pura dalem, apa gén pelinggih di pura dalem. Cén kawisésan idané, né nyén melinggih, né sira melinggih, gunané apa, kawisésané apa, ngalih kesugihan dija mabakti, ngalih keduwegan dija mabakti pang tawang. Yén ke pura sembahyang, munggah puyung-puyung, tuun-tuun, takonin jumah, apa baktinin, nak kéto ja pangénter. Makelo-makelo bisa raga ngubah pura dalem né. Ah, kuang keren pura né, ajak tambahin nyak. Karena sing nawang, ngudiang pura dalem né, moné misi pelinggih, nyén linggihang. Né raga harus cerdas. Oh, iya. Makanya zaman bidan nang pura cenik. Jadi cenik? Warisné gedé, makanya ada pelaba pura gedé, jani nang pura gedé nah. Warisné nyenikang. Karena nganggon sikut Bali. Sikut Bali apa? Adepa, né adepa, to adepa. Terus sing adepa dané. Iya. Dijual. Makanya penting raga nyaga Bali, nyaga Bali itu sing cukup ané madan munyi ké orang ajak Bali. Bener. Harus raga ané madan seken-seken ajak Bali. Seken. Penting raga itu kéngkén ajak Bali itu uling ané madan program pemerintah. Jani nangun sat kertih loka Bali, kéngkén menjaga manusia, kéngkén menjaga alam, kéngkén menjaga budaya, budaya termasuk calonarang. Calonarang. Ada di madan manusia lan jani iraga pada adep, da raga mamusuh curunak Bali, ulian iraga né madan beda paham, lan iraga masikian, mapan iraga jak bedik, lén ba jak bedik bén mamusuh, nyén kerajak mela Bali ke depan. Da bes menenget-nengetkan sesuatu. Da bes nenget-nenget dang. Cara busan nang aé nak bawa cuplikan video-video gitu orang liak. Oh. Di FB bo liak tuh liak. Viral tadi ini. Cang bisa ngai gitu kembang api kéné-kéné yang jak bin celepang cang. Angkala jani nak liak jak Desti nak melé nang. Oh, itu. Ané madan liak adalah orang yang terbebas dan orang yang sudah terkontrol. Ané madan jelék kan né Desti. Né adané Desti, ané lo, ané Rangjana. Oh, berarti pisagan cang jelék sifat itu. Adi gitu? Ibu Desti Kusuma Dewi ada. Nyén nak bisa né melajah liak, angkel nang liak ada telu. Ané madan kebisané pertama, ciri-ciri orang ané bisa kang liak adalah telu. Ci harus bisa pedih, ci harus bisa iri, ci harus bisa dendam. Semprot matané ben lengis. Adi gitu? Pedih, ya. Aku pedih no mataku no. Kita pedih lén dah ya. Makanya né telu angkel dija nak melajah liak. Ya. Kadén ci di sema kan cukup liak, kadén ci pura dalem kan jumah ngidang nujang liak. Angkel jumah tu keketék né, ané madan kayangan tiga né bersifat mikro. Oh, gitu. Au, angkel nah orang né madan balé dangin, balé dangin tu adan semangén. Kemudian adané semangén, adané sema angén. Angkel ditu nang orang tongos ané madan pura dalem. Iya apa pura dalem orang di sema. Ané madan pura dalem, cén. Cén. Ané madan paon. Angkel ditu tongos pengleburan dan penciptaan. Ada tukun karang, tu simbol ané madan Prajapati. Natah tu semua masih. Adi gitu? Tu hari-hari misalnya natah tanem. Dah, sekali balé dangin tanem. Tu bingung. Semua tu tenget apa jelék? Ih, yang nak kategori ané anu jelék. Semua tu tongos paling suci. Adi suci orang ni. Ngereh betara kemudian ke semua. Sing kepilan apa? Oh gitu. Semua tu tongos paling suci, makanya roh-roh yang mau diseberangkan menuju alam nirwana resort. Beda jenis resort nih. Si bungu, si jebeng kali heboh gitu. Makanan nuju ke sunia, Oh. Dija lebur. Dija lebur. Di semua di tempat, makanya ada madan pemuun. Pemuun. Itu api hidup, Oh. api kehidupan, api roh, dan api sorga. Angkel tu. Itu. Tu ané madan yang cara perkara semua angin, angkel kayangan tiga ni jo. Iya. Pusat désa ni jo, roh telu. Angkel nak jumah bisa dadi melajah liak, melajah liak éngkén. Iya. Aluh. Iya. Yén ci dot dadi bojog, celek jit ci dini ban busung. Oh, besung tapi tolé, tapi tolé busung ni misi sidem apa sih? Ini misi sidem, misi busung. Sing. Konén apa bisa ngeluar? Dok, itu aja. Celek jit di ban busung. Begitu. Ingat deh kesong lagi lah. Oh, gitu. Song celek jit lihat, iya, bojog. Iya. Oh, gitu. Celek nini busung, alih né madan pemapak rain Kajang Kliwon. Oh, gitu. Oyong bedi setengah natah, uling paon, uling pedukun karang, alih setengah natah, ditu jongkok ban cilak kelut. Nunas penukuran. Bojog beci tepuk. Dadong cang mah nyoba gitu. Oh, iya kan? Dong, coba dong antara setengah natah aja setengah dukun karang kan setengah apa ini nyongkok ditu kéné yo. Oh, dadi cicing. Ulung disemerin, oh. Tapi ulung. Semer itu dong. Itu ya nyongkok di tengah-tengah. Makanya kéto nyén kéwala nak sing sejatiné yén nak liak sing ada bisa né dadi perwujudan. Bener, nak liak ilmu sing ngidang raga nangkep rahasia Bali. Makanya nak liak tuh rekam orang bisa sadunduk. Sadunduk. Karena tuh murni ilmu halusinasi. Oh. Bermain pikiran, bisa ci nepuk cang bisa ngeliak. Oh. Lén sing nepuk. Minggat. Cara bojog jeneng jeneng. Ini cara celuluk jeneng jeneng. Aing ni bungut cia. Asli dah. Cicing. Celuluk cia. Ya, aja anggala kéto. I Sokir bin nawang. Masa? Sokir tenang bang liak. Apa takon ci jelema wanen? Iya. Nawang, gimana yuk? Wang nyongkok kan itu bin menunjukkan yang. Ya, bin ada gelimbang. Sila guys. Wah, lah ya. Kir. Iya. Kir. Sing ada. Wah, lé. Kir. Sing ada. Sokir sing ada. Kir. Engkén. Iya. Adi, si nengok, adi. Si alé kesengap. Engkén. Si alé kesengap. Hau? Seorang apa dia? Ini si besi mondo kan? Engkén ada. Si kaki hijau. Ngap. Alé nengok. Ngap. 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 Ada lemas. Cerdas kéné. Makanya kan? Sing ada ya lép no. Nyén lép. Sokir dini kok. Eh, melengah ci nyaman ci lemah udah kadén ci siap kadén ci. Sini ni koné jangan di lép gitu kan. Tadi melengah nih. Kono yo majalan sokir dong. Si. Lu sokir majalan dong. Lép dah, lép dah, Yan. Oke. Yé. Dia melengah. Ale ngarang. Kir. Lu mau kéngkén aja ke tengah bareng-bareng si depo ci. Ada sing. Lu lu aja, Jang. Adi ulo-ulo di maro aja mencelap. Nyén. Wah, dadong gitu. Nyén. Sing ada. Nyén. Dadong, Jang. Sengap maro mencelap. Cang si depoan. Ini cang léné. Mau gelem ci biyen. Ci, mau gelem, cang orang gelem. Ci biyen ke tengah, biyen mencelap, biyen ke tengah. Kon sing ada. Oh. Ada cipsu. Adi ci dini. Enggak nih. Cang alé ci ke tengah. Sing ada. Sing ada. Mau cang dini dong. Cang bo dini di sisi duni paling ngoto ya di tompel, si sing ada di sisi. Sing ada. Iya. Di tengah. Di gudang badé mau ci cang bo ke tengah marang alé ci. Sing ada. Cang di sisi. Enggak. Tompel ya. Alé ci. Jangan cang alé. Sing ada, Bang. Udang, udang ci alé sing cang alé. Cina kon ya. Udang ci alé. Aduh. Engkén, dia mah cina apa? Engkén ada apa gelimang, Beng? Aduh. Engkén. Aduh, nak teko, Ci. Nyén. Cang. Jani cang mencelep, cang pesu kéné, cang nah. Ada nak teko nyén, gitu nah. Oh, gitu. Pang lucu pada cerita Cina. Engkén, engkén. Kéné, ada nak teko nyén. Cang gitu, Bu. Apa orang, Cang? Nyén, gitu. Nyén, gitu kan? Ingat tuh, nih. Nah, nah, ada nak teko. Ci nyautan, ci nyautan, Bu, Cang. Nah, Cang, Cang, Cang. Ada nak teko. Betul. Ada nak teko, ada nak teko. Sing gitu. Iya, iya. Cang ngomong gitu. Sudah tompel mana? Ada nak teko. Oh. Ci ngomong nyén. Nyén. Ci orang nyén ya. Oh, nah, nah, nah. Tuh, sing bisa. Ya, ci sing bisa, dah gitu. Iya, sing bisa. Eh, tekan aja, boy, teko. Aduh, teko. Nyén, nyén, nyén. Konén, konén. Siapa dia, Leng? Cang malu. Ada nak teko. Oh. Nyén. Oke, deh, sayang. Cang. Oke. Ingetang nak, nah, pang lucu nah. Inget sih, tau. Oh, oh. Nah, ini kok nyén. Cang. Oh, apa? Cang, cang, cang. Tuh, langsung tidak ngomong. Ya, maksudnya. Eh, cang, contoh. Nah, nah. Iya, iya, iya. Ada nak teko. Nyén. Nyén. Cang, cang. Oh, gitu. Oh, gitu. Oh. Ci angké-angké ini kurang, ya. Rasa angké-angké. Ada nak teko, ada nak teko. Nyén. Cang. Nak teko. Nak teko. Wah. Oh, gua benyah, Pak Ji. Weh, cang teko. Angkat mik sokir. Aja nih. Mik sokir. Mik sokir angkat. Angkat, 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 angkat. Wah, Oke, oke, oke. Boleh, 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 sama lagi. Iya. Wah, semangat ini. Ya, Ci, coba, Ci, coba, Ci. Bongkar liak, cara curut liak, eh. Ijo tuh liak. Ini jago usah. Aning gelimang-gelimang. Eh, tahu kan kena uji saya? Weh, weh, Ci biasa, Ci gumi, cara curut liak, Ci. Seger nih. Weh, orang tuan, lu undang-undang tuh. Eh, sing nya, Ci. Apa sekadar-kadar? Gila, eh, gila aja. Sombong, Ci, gitu. Eh, doang, Ci, liak. Bara cang kadidian, cang si Duri cadang, Ci, cang. Usah nyaman, cang, si cadang, Ci. Liak di kuda, Ci, kata. Wah, ini Ci, oke. Ngomong. Bener, ya. Ngomong, lek, ada makan, bek, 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 bek. Iya, nantang, dong. Cang, Ci, cang. Yang ada lek, liak, nantang. Iya, macam-macam. Ci, liak apa-apa sih, nih, kata, Oke, oke, ngomong. Tengil, no. Ini, ini, terus, yuk. Ya, kalau ini, kayak. Ini yang caranya. Apa? Kesal dia. Oh, dia apa sih? Langsung ngomong, Ci. Ingat. Aing, aing. Eh, cicing tuh, Yan. Ternyata cicing deh. Aduh, Nyén. Cang teko. Takon. Ah, cang cil meleng. Si, cil, no, no. Lajen Babang Nawang étika dari lemo. Kéngkélan ya? Iya, itu ada gamelan. Bener kan? Yén bo ci nawang madan pelestarian seni budaya tuh ya ada gamelan timpalné nang ngigel. Bener. Loh, muani bang atap. Betul. Ci léklék, ci pesu ngebles. Ada sing léklék, pesu biasa nih. Ci pesu ngebles sih. Biasanya ada pesu mekelan tuh jadi iya. Ada rumah cangé. Engkén. Engkén. Kéné kurang sama takon, kok makeledan, Pak? Apa pesu, Mak? Aduh. Lu ngesane tekan, eh. Iya, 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 iya. Kéné, kéné kurang cang. Papa, Kok makeledan? Nak ba pesu mah. Eh, sing maan macelep. Maan macelep malu. Biar macelep. Biar pesu. Biar ke sisi. Biar macelep. Makelo, makelo, makelo. 30 menit. Hah? 30 menit. 30 menit? Oh. Oh, iya, malu. Iya. Apa ortang sini? Cicing, kan? Oh, cing lah cicing? Lah. Gemrong? Gemrong jit nih. Benar sih. Lugling. Mencing lah cicing. Apa yang ngelah tapi melah ini? Oh, gemrong. Eh, nas nih lugling. Oh, jadi gemrong. Lugling masih. Tadi gitu. Kok kuris sih ini? Iya sih. Aja lajeng pada gamelan. Nah. Uling pidan apa latihan nyagang ci pang idang yang roci dini. Oh, semeton ada orang ya. Seken apa, Nas? Ci bengkel. Bo. Nah, ci, Pak. Bo. Nah. Ngigel jadi. Nah. Ci, Pak, ngigel. Suba. Nah. Ngigel, nah. Nah, ci, Pak. Bo. Nah. Ngigel. Nah. Ngigel sini, ngigel, nah, ci, Pak. Bo. Nah, ci, Pak. Suba. Nah. Ngigel. Nah. Ci, Pak, ngigel. Suba. Nah. Ngigel. Nah! Engkau saja. Baru ci ngigel. Ci makan. Bo. Nah, ci bo. Nah. Tambah pungut bo. Arep mau palo nak cicing ada ci apa? Cang, obat ci. Menyi obat aja, man. Cang, menci dia beleh. Cang beleh ni. Menci sing ngigel. Kengkeng ngigel. Inggih. Wah, sing aman ni. Nyocok kan gobak ni, cang. Eh, tadi bungut coba balik dia. Beramal, eh. Apa nah? Oh. Wih. Ini kayaknya cara tabuh nih. Ngapa-ngapa ngeduduk. Oh. Eh. Oh. Eh. Jadi, lihat. Kapakak. Bau deh. Nyang, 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 nyang. Oh. Anu dong, Iring. Aduh. He, he, oh. He, he, oh. Iya. Enak pada peparengan. Iya. Ya, ya, sama kan kena lumampah. Maka mari kanang jaga. Apa-apa doang kita. Apa tanpa budak kita mapan anu sanu mayo. Ya, ya kita. Ayo mana? Iya, tuan kita bro ya nah. Jetoraken kawi saya teman. Ayo juga ya. Eh, beluung nih. Enggak. Siat Matah Gedé Badung lawan Siat Bandung Gianyar medal, lantas ané medal Rangda Tabanan. Enggak. Au, au, au. Urang daripada Rangda di Gianyar besok. Woi, bener ke Gianyar nih. Sing isi, sing isi. Weh, sudah masalah soléh, kecil pegenak kayak. Soléh kengken aja. Saya makanya cang pesen sana aja alit-alit ya ajak semetoné onyo. Yén iraga merasa hidup di Gianyar sebagai kota seni, seni dengan to kan ané buduh-buduh, pang ané buduh-buduh, iraga to milu gegian jaman jani kan nak latah. Oh. Jani ada seni gaé. Seni gaé. Nah, sambilan majaga-jaga. Oh, gitu? Ha. Jago ya nawang teka binané glimbang-glimbang. Tuh, gitu. Sing né adi jeg perhatian sih jeg né glimbang-glimbang tuh. Karena ia tuh jeg pis, jeg bening saja. Mana gitu? Ninglik kena tuh. Dia cuma sangkan puak ia kan saru. Né jeg ngilis, né duwé dija medal né gitu kena. Sing medal, coba duan gini, mesti dadar kan. Nah, dia nak duan itu. Ah, kalau jadi ada né madan gumi, gumi kada. Lah mati nyama. Saja. Tunian mau mati. Saja. Suruh lo rumah cang ini. Inggih. Lo rumah cang ini kan dokter. Oh. Olahraga. Waduh, gitu. Lo rajin minum. Sehat ya, nah, dokter masih luwung. Apa bi gara-gara ajak rapat di Banjar ke rumahnya mati lang kena apa stroke. Oh. Ajak ke rumah sakit mati, wah, gerong-gerong keluarga. Ngeling nah, dong. Nane ngeling begitu mau bersih di balé dangin ajak mulai mayate seluk kolong ni mutik bakatnya. Wih, berarti kan hidup sakti dong. Sing kolong balé dangin. Bisa main sing ngodo. Karena aku waspada aja sih. Nah, kalau cara jani liu nyama mati. Mati. Ulian ané madan apa adané paling kéné. Nah. Pustaka. Pustaka wae jani nyetelah menyangat-nyangat mati. Wong rubah kuwi. Nah, kalau lagu tugas semua jago-jago. Jago-jago. Kalau yang menjago-jago itu kan liak nyah hati. Ada itu. Pasti nyah hati. Lan. Jak ngai kegembiraan. Kegembiraan. Kesenian. Kesenian, guys. Mekecaan. Mekecaan. Sini nih. Nah, nah, nah. Engké carané. Gampang yang kecak ini kayak. Oke. Ini yang limo. Ini yang limo. Ini yang limo. Oh. Abi main aja ini yang limo. Di bangkiang coba di pojok. Nah, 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 nah. Itu no, Yong. Nah, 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 nah. Bangkiang, bangkiang jadi gizi. Kunci oleh diri yang limo. Ini yang limo. Nah. Oh, nih. Oh. Pong, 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 pong. Pong, pong, pong. Dah tuwut dah. Dah tuwut dah. Dah tuwut dah. Pong, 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 pong. Biok tar. Ya, itu tinggal sini. Dah tuwut dah. Sing di biok tar milu sini. Pong, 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 pong. Biok tar. Kondo ya. Nah, oh siap. Yuk, pong, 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 pong. Biok tar. Kondo ya. Misi sing monto ki. Misi sing monto. Nah, nah. Pong, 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 pong. Biok tar. Misi sing monto. Pong, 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 pong. Biok tar. Oh. Pong, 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 pong. Biok tar. Pong, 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 pong. Cing, cing. Gampang, biar, biar lo. Pong, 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 pong. Cing, cing. Elit kuning. Pong, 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 pong. Biok tar. Biok tar, nah, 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 nah. Nah, biok tar, ya, Mbak. Pong, pong, pong. Biok tar. Onen. Cang, aduh, aduh, cang, gurun, cing. Nah, nah, nah. Pong, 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 biok tar. Biok tar. Biok tar. Bareng kan bojog. Oh, bareng kan bojog. Saya bojog, ya? Bang, pong, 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 biok tar. Pong, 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 sak, sak, de. Sak man, satu. Sak man, satu, sing milu. Kene. Sing milu. Sing milu. Hei. Batang, batang, sing milu, sak, milu, sak, milu, sing. Pong, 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 biok tar. Pong, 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 sak, de. Pong, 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 biok tar, tar, tar. Biok tar, tar, tar. Sak, de, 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 de. Sak, de, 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 de. Sak, de, de, du, de, du, du, de, du, de. Wong ngingihan. Hei, ya, lu orang siapa? Jangan-jangan lu orang yang utang yang limang-limang itu ya? Hai, Bayu serem, ada, ada, ada. Tuh, serem dong, serem. Pang, duh, udah menggelur. Udah sangat, udah sangat. Bong, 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 biuk. Nah. Tahu aja nak musuh gelimang-gelimang. Ah! Tuh, udah paham. Ah, ini punya, ini gampang, yo. Bong, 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 biuk. Nah. Bong, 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 sakti. Bong, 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 biuk. Nah. Biuk, nah, nah, nah. Sakti, di, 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 di. Sakti, di, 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 di. Sakti, di, du, di, du, du, di, du, di, di, du, di, du, du, di, du, biok, biok, biok. Sakti, di, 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 di. Sak, biok, sak, ego, pahit. Pahit, mikilit, pahit, mikilit, pahit, mikilit, pahit, mikilit, mikilit, mikilit. Tapi mikilit. Man, pahit, mikilit, orang kita pahit, mikilit, pahit, mikilit. Pahit, pahit. Apa? Pahit. Pahit, six, seven. The pahit tuh, Yan. Pahit, pahit. Pahit. Pahit, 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 pahit. Dia udah mau kelit nih. Mana itu? Si mau gigis, naik. Si tangkis, naik. Tangkis, naik. Itu cicing sakit, ya. Oké. Kikisang. Bisa, bisa. Kitik. Ah, dah ada bas to. Baik, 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 baik. De, tu, tu, de, tu, de, tu, tu, tu. Sak biang, sak. Waji, sak. Waji. Ya, waji sing nu. Sing nu, kan? Ing, sak biang, sak, sak biang, sak. Ding dong, satu, dua, tiga. Sing, cang kedua dan satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima. He, he. Hei, hei. Oke. Lagi, lagi. Yang si jalan-jalan kok. Jalan enggak? Iya, iya, iya. Nyeliwat sudah. Oke. Lah, si perasa iki kan. He, he. He, he. He, he. Mengerti cuma no? Apa, apa? Coba, coba. Siap, siap. Siap, siap. Aduh, aduh, betutu sih. Bu. Ah, yang kena, yang kena. Cang sing nepuk, cing apa dekep? Sing nepuk, cang. Ini saya cing ngerti. Dia ngomong di dia. Eh, ini mesare ini. Sing nepuk, pom ruang putih itu deh. Aduh, masih cang nampak putih. Ye, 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 ye. Eh, bojog ireng. Basah. Nih, tinggal, nih, tinggal. Satu, dua, satu, dua, tiga, empat, lima. Hei, hei. Hei, hei, hei. De, du, du, de, du, de, du, du, du. Sabiang, sa, sabiang, sa. Jangoi, jangoi. Kenyah munyin itu. Cangi, jangger. Sing, sing. Sing kéto. Jangi, jangir. Jangi, jangir. Jangi, jangir. Ci bungut, ci kena, ci kedua. Ngoyong malu. Iya. Aku liwat baru. Iya. Cara, cara bis malam nih, Ci. Si Depo. Mungkin, mungkin ada. Nah, kak, gitu. Nggih. Yén ada ci unggul di kalangan peteng, no, yén ci nyeh. Nggih, to. Gedé nang bayun ci. Oh, gitu. Yén ci nyeh, semakin ci gugul, lo. Oh, gitu. Mau buka tepuk berarti. Oh, sing tepuk, sing tepuk. Jenik-jenik, né. Lo gedé na awak, Cang. Cang, kan likas di dia, Cang. Oh, sangsok dulu, teman. Sing tepuk, sing tepuk. Nah, daripada kéto, lan tunas icang ring Ida Betara. Cak-cak minjepnya. Pang kanti lempuyungan, anyudang itu kadé. Apa tuh? Sarina. Gending pengundang. Sampun. Undang, undang. Gending pengundang basur. Sampun raki sandikala. Bapak punya kami. Ini gedé, Ci. Memang setengah, Ci, gedé. Celuluk aja gedé. Mendengarkan bunyimu begitu sangat berau sekali. Ajak entutin celuluknya. Wah, wah. Biyen nah, biyen sing. Ajak entutinnya. Kedengeran. Lan pada mau jago jalan. Lan tinggi, boy. Aliang aji bongos. Dija ci ngirit patut majago-jago. Ini cang di tiga. Dini luung bongos majago-jago. Adi luung-luung dini né. Mula tongos majago-jago dini. Iya. Melah-melah né. Yé. Mama Dédé. Engkén? Engkén? Ngenah besik ci, Pél. Pél. Ngajak panak, ngajak ino lu ci, Pél. Nah, sing tepuk cang, matekap semuanya tepuk cang. Aduh, Pél. Cang sing bani, Pél. Cang ba nepuk engkir. Nah, cang ba nepuk, kalau cang pura-pura sing nepuk. Iya, nepuk, iya, nepuk. Jadi gini caranya. Iya, kan? Ada yang bang, Pak, ya keplok mulut. Ya, ya. Bang, bang, ya, Pak. Bang, ya, Pak. Cang peman kayu gedé. Cek né emang ngempak nanti ci. Ya, ada pang cek kepapat gigi nas kabuang. Cang alé maksudnya. Bang, tahu banget, Sang. Cang alé masih. Kan kadiang pun apa? Tidak diapa. Mata keluar. Cang alé. Nah. Pang taén nekepin celuluk. Gapa angon beranangan asa jadi. Iya. Duk, duk, duk. Enjak muka kali wani, wani. Kap, bener. Nah, iya. Cang sing maan senjata ci. Engkén? Kanggoang né, nah. Mirip gedénan kesaktian ci kéné. Nih, nih, nih. Yén ci menang di sekala, né niskala ci sing karuan menang. Nah. Yén né maan ngelempat ci sekala niskala tepuk ci. Rumah sakit dan sétra. Langsung jani. Krut, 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 krut. Krut, krut, krut. Langsung. Cang, Bang, cang, Bang, cang, mari dah. Halo, Kang, Mas. Bang Karwan. Iya. Jangan ada ci, jangan ada ci. Eh! Betul. Nyén, nyén, eh? Nah, Ces. Hah? Nyén, nyén, eh? Nah, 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 nah. Déwi Persik. Wah. Eh, Déwi Persik, besik nu ya alé nasi, eh? No. Nanang barang bidan. Dari biduan. Apa? Apa biduan? Sing kena ban iba ngomong. Eh, eh, Tegul. Jak cutat cacak karo cang. Pokokné cang sing main-main, nyi bengai wup ini mana raja jadi mati aja lah nyi. Jangan malu, malu. Engkén? Ngong kautus, Ling. Sing macet. Dija bin, dija bin enem, dija. Tadi bin enem. Kudus kono. Karena nyi nagih nguug gumin cang to, nyi matiang cang. Béh, nyi marang aba kerep yén né ngendén nasi benyah nasi. Yé. Nah, kéngkén né. Oh, makasih, makasih. Lega. Lega. Eh, engkén, nyi dot selamat besik. Baik, nyi. Mau makan sik, mau makan sik. Serahkan diri langsung. Tidak perlu diijuk. Ulas apa itu? Ulas. Tulung, tulung, ngong. Tulung, ngong, dija ada celuluk makaos kaki. Celuluk apa makaos kaki? Batas ngongé matatu. Cang sing ngramang matatu paling aget nyejak dia. Apa? Celuluk kencing manis né. Nén, nén, babakat, God, babakat, God. Engkén nyi kepiye? Hah? Siah. Jadi macam-macam, nah. Nah. Nagih uug dini gumi, kadén nyalo aja nang gumi uug-uug nyi. Jani nyi ngalarin madan pedésian, do nyi nyakit-nyakit anak lén. Yén belajar mau dadi celuluk di tingkat paling tinggi nyi né. Nah. Jani belajar ban nyi melah, belajar ban nyi dadi liak sari. Suud nyi madan amah-amah lemau. Nang pedingah malu, pedingah. Pedingah, Jang. Ngongné nak sing. Ngongné nak sing apa? Ada ketiga lengan. Kéngkén. Hei. Iki sisa sih ke bang ke dalam panah nyi. Kelas, Mas. Satu anak ngongné. Apa? Jangan, kelas. Nah, kéngkén nih. Kéngkén ya sing, nyi orang dari celuluk. Kéné, Mas. Ten apa celuluk magelang jam. Sugih celuluk ané. Ini jam 3 miliar ya. Milik Ketut. Hah? Nyi, panas sing bisa ngomong. Kolo. Hah? Pertanggungjawaban malu. Eh, ngap, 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 ngap. Eh, ngap. Ngap. Hei. Oh, dengan tegul. Ngomong tegul. Eh, sudah jadi gini. Orén ratun nyi nah. Eh, dong, ayo, ngirim ayo. Kéné-kéné. Jam 3 ji. Kurang seberapa dong? Dong ngirim kéné-kéné. Nah, orén ratun nyi orén main. Nah. Nang kau terus sing betari. Saya medakon boleh duni bedawang nyanyi utusan. Jadi mulai bang nyi, orén ratun nyi main. Dong ngirim né brecak-brecek kéné. Nah. Nah. Nah, sing dadi ngematiang utusan. Sing dadi. Mulai. Bangun. Ada, ada. Isi orang lacur di celuluk, memang kalau di celuluk sugih. Jadi mulai apa nyi? Orang ya ratun nyi. Apa? Bos ngomong apa? Mundur kan? Hah? Apa kemauan mama? Eh, ya. Dua anak kau terus ngomong. Ringin. Apa adané negara Kediri? Oh, gitu. Nah, yén jani nyi ba sing ngidang, uwa gumi madan Kediri Raja, jadi mulih ban nyi. Nah. Yén sing kéto mati aja lah nyi ini. Ya, sing mulih sekolah ni mah, lawan, kalah, mah. Beh, oh, nyi mabengkung nih. Oh. Nyi dot macacak. Usir. Hah? Usir. Ya, kita sing lalang. Macacak. Cacak. Jodoh main kasihan, Ben. Yén yo nantang, jeg keplok lah sana. Ah, keplok kan? Saksana.